alustame istungiga, aga mul on enne istungi algust hea meel õnnitleda Arno. Palju õnne! Nii. Ja Margus, palju õnne! Nii, päevakord on kõigile välja saadetud, päevakorras on 15 punkti, anda lastud tahvli peale, lugema praegu ei hakka, kas kõik on selle päevakorra poolt, keegi vastu ei ole, ühehäälselt siis päevakord kinnitatud. Ja alustame vallavalitsuse infominutitega, sõna vallavanem Raul Kuusele. Nii, tervist veel kord siis volikogu liikmed, külalised, vallavalitsus. Püüaks siis ülevaate anda, mis volikogude vahel nagu toimunud on vallavalitsuses ja kiire siis arvude osas ka, et tulumaks on meil laekunud siis niinimetatud nagu kassapõhiselt, et 1,93 miljonit, see on 95,05% nagu planeeritust, nii et tulumaksu tuleb meil nagu üle. Eks see nüüd näha ole, et kui palju see viimase kuu ja selle kuu veel nagu maksega tuleb. Maamaks on laekunud 179 000, see on 105%, 105,8% planeeritust ja see on nagu huvitav, et maamaks on meil laekunud 10 000 eurot rohkem mis eelmisel aastal. Et siin on nagu, võib nagu öelda mitu asja, et me oleme, maareformi maaosakond aktiivselt viib lõpuni ja maad on omanikuks saanud, kes maksavad ka maamaksu, aga Juusal on ka mingi maksuamet, kes kogub ja kas on mingi võlglaste teema ja kõik asjad, et see kokku. Aga igal juhul see on positiivne. Põhitegevuse tulusi on siis tulnud 4,67 miljonit, see on 92% ja põhitegevuskulud on siis 4 miljonit 71 000, mis on 79,6% ja raha on meil arvel siis 2,7 miljonit. Vallavalitsuse istungitel on siis erinevaid teemasid käsitletud, et ühekordse sotsiaaltoetuste maksmisi on niisugune peaaegu igal istungil. Kasutusloa väljastamine oli just siin tänasel Kuressaare Uustada külas. Raha eraldamine reservfondist, et see on siis see, et vallavalitsus eraldas reservfondist 6500 eurot tormikahjude nagu siis hüvitamiseks. Siia võib loetleda, et siin on kütus generaatoritele päris palju ja transpordile, siis seal on osas siis ka Setomaa halduse, osas puude koristus, teedelt, kinnistutelt, siis elektrik oli meil siin, elektrikuud olid meil siin abis ja kalmistute puud, need on võib-olla kõige suuremad nagu koristused, need kõik kokku valla peale me pidasin nagu õigeks, et kuna heakorra eelarve ka nagu välja ei vedanud seda kõiki, siis siia nagu raha juurde eraldada. Et kui esialgu tundus, et meil niinimelt nagu kulusi sellega ei ole, siis tegelikult ikkagi nagu oli. Siis ehitusloa väljastamine Tartu maantee 2 Värska alevikus, see on siis tegelikult Vabadussamba tiigi kaevamiseks läheb. Hoolekandeteenuste osaline rahastamine siis inimestele vallapoolse toetuse, kes läheb hooldekodusse. Õigusvastadelt võõrandatud maa tagastamine, korraldatud jäätmepeost vabastamise sageduse mitte vähendamine, seda on tulnud 2 korda. Kui inimesed, mis on nagu seaduses meie korras, et soovivad vähendada või harvemalt aastas vedada, siis me tegelikult ei ole lubanud neid, kus inimesed reaalselt sees elavad.
et ikkagi seda prügi, noh, igas majapidamises tekib prügi ja see tuleb nagu regulaarselt ära vedada. Et tuleb vaadata siis võib-olla väiksem prügikast võtta ja nii edasi. Siis Setomaa vallavalitsuse 2018. aasta määruse Setomaa hooldekodu kohatasu kinnitamise muutmine. See tähendab seda, et tõstsime järgmist aastast siis hooldekodu kohatasu 695 euroni. Et kui te vaatate Amparas on seletuskiri juures, seal on siis ka see, et meil ümberkaudselt hooldekodude analüüs, meie kulude analüüs ja ka järgmisel aastal enamus hooldekodu tõstavad ka enda nagu hindasid. Siis kasutusloa väljastamine, lõime väikese elektrijaam, lähiaadress ja sihtotstarbete määramist, kasutusluba Rõsna külas, ehitusluba Väiko Härma külas, eluruumilt üürile andmist on siin mitmeid olnud. Värske lasteaia arengukava 2020 ja 2025 koostamise algatamine ja ajagraafiku kinnitamine. Siis liithange Värske sadama rekonstrueerimine ja prominente väljaehitamine, omaniku järelevalve ja edukaks tunnistamine. Esimene koosolek toimub homme siis ehitaja ja järelevalvega. Siis Anne Vabarna nimelise omakultuuri ja elutööpreemia määramise komisjoni moodustamine. See komisjon on ka koos käinud töö ära teinud ja parimad välja valinud tänasel istungil. Me tegelikult arutasime, et pressiteade läheb ka välja. Siis Meremäe raamatukogu lahkioleku aegade kinnitamine, sama oli Saatse omas. Me oleme natukene mitte kui ütlustanud ja ka need on tegemata olnud ka, et ja kui väikesed muudatused, et seal midagi väga palju sisulist ei ole. Siis raske puudega lapsele sotsiaalteenuse korraldamine, rahaliste vahendite eraldamine ja liikmemenetlusega hanke Setomaa valla tänavavalgust taristu renoveerimise omaniku järelevalve teenuse osutamine, pakkumise edukaks tunnistamine, et meil on järelevalve ka seal olemas ja sisuliselt on esimene koosolek on peetud ja niimoodi on kohal. Ja seal on mingi tööde järjekord ka ja tegelikult ongi seal see, et tööde tegija tahab kiiremini ära teha, kui meil siin raha oli planeeritud 3 aasta peale, siis tegelikult tahab järgmine aasta ära lõpetada siin. Hooldaja hooldeteenuste määramine ja need olid sellised vallavalitsuse istungite tegevused. Siis maantee ehitus käib, külastuskeskuse ehitus käib, Mikitna vallamaa remont käib, oli Lüübnitsas tegusate inimeste tänuüritus, kus Lüübnitsa võõrustas siis Võru maakonda. Meilt siis üks Setomaalt oli seal nominentideks Aili, Raivo, Aime, Ostrov festivalid, Peterasjut Pekko ja Lõuna-Antsu talu. Perearst siis esimest päeva 25. esmaspäeval oli siis esimene tööpäev ja teabepäev ka juba nagu peetud ja Jana Merisalu peaks siis täna olema teine tööpäev. Ja noh, loodame, et siis ikkagi väga optimistlikult. Siis kohaliku omavalitsuse vaheline korvpallimatt, hoonete valmistud ja uus heakorra selleks haldamiseks ja natukene teeme analüüsi seal, et millised need võimalikud kõige paremad lahendused nagu selles just majanduse osas on, sest et me oleme jätkuvalt vallaga nagu natuke killustatud, meil on erinevad nagu lahendused vallas tehtud ja loodame, et kui projektist raha ei saa, siis me teeme võib-olla natuke väiksemas mahus, aga igal juhul on plaan see analüüs läbi viia ja kõiki, ütleme siis, kas ka volikogu komisjone sinna kaasata ja neid
sealt, kuidas nagu vald võiks paremini edasi minna selle. Kriisikomisjoni koosolek oli, no palju aega või ressursse on võtnud muidugi eelarvemenetlus, siis üks selline Peipsi uuring, kus on majandusosakond tegelenud sellega, et see läheb siis Rahandusministeeriumile algatanud, et see on selline jätkuv protsess ja selles osaletud siin noorte osaluskohvik, kus kõik noorte või koolide õpilase esindused olid kohal, et siin osaletud. Siis üks võib-olla selline ka nagu koosolek või tähtis oli Setomaa arenguprogrammi arutelu Tartus, kus olid siis nii Setomaa liidu kui valla ja siis komisjoni esindajad, et kuna see läheb siis Maaeluministeeriumi alt Rahandusministeeriumi alla ja millised muudatused, millised raskused, kõik edasi, aga võib-olla nagu sõnum on seal see, et neid Setomaa arenguprogrammi projekte ei saa enam väga pikaks tõmmata, sest et see peaks olema alates taotlusest kuni aruande lõpuni 2 aastat maksimaalselt. Ja siis see on seoses riigi raamatupidamislike küsimustega. Et see arvatavasti tuleb, et need projektid peavad olema rohkem ettevalmistatud, läbimõeldud ja vähem aega on neid siis ellu viia, et praegu oli nagu rohkem. Ja Seto kongressi vanemate kogu töös osalemine olnud ja õpilasfirmade laat on tulemas siin kohe ka nädalavahetusel jällegi päris suur hulk õpilasfirmasid, nii et kõiki kutsume ka neid toetama, ostma midagi ja võib-olla meie neid kuhugi ka kinkima või jõuludeks, nii et ja see ongi minu poolt kõik. Aitäh, kas volikogu liikmetel on küsimusi? Küsimusi ei ole, aitäh. Järgmine päevapunkt on ka gümnaasiumi informatsioon, et jätkame head tavad, kuulame aeg-ajalt meie allasutuste inimesi, saame kuulda otse muresid, probleeme, edusamme, õnnestumisi ja äkki saame siis ka küsida. Ja, tere päevast, lugupeetud volikogu liikmed, vallavalitsuse liikmed, külalised. Kõigepealt ma tahan tänada võimaluse eest, kutse eest jagada informatsiooni minu kooli käekäigu kohta. Ja tänase päeva seisuga ma saan teile öelda, et meie koolis õpib 124 õpilast, nendest põhikoolis 94 ja gümnaasiumis 30. Ja kokku on meid 12 klassikomplekti. Selle õpilaste arvu kujunemist viimase 3 aasta kohta on võimalik siis jälgida sealt tabelist. Kui me eelmisel õppeaastal 1. septembril alustasime 112 õpilasega, siis selle aasta 1. septembril me alustasime 123 õpilasega, mida on siis protsentuaalselt ligi 10% rohkem. Ja sealt on näha ka õpilaste liikumine, et kui eelmise õppeaasta jooksul lahkus meie koolist teise kooli õppima asumise põhjusel 4 õpilast ja kooli lõpetas kokku 13 õpilast, siis sellel aastal on õpilaste liikumise osas toimunud tendents Orava ja Räpina suunas ehk nagu te näete, siis meie koolis asus õppima sellel aastal 4 õpilast Orava koolist ja 4 õpilast Räpina koolist. Nendest siis viimane 4. astus meie kooli nüüd sellel esmaspäeval ja põhjuseks oli, tema tahab saada paremat haridust, nii et meil on väga suur vastutus tema ees, aga ta on väga tubli õppija. Teine põhjus, miks ta astus meie kooli, oli selles, et see gümnaasiumiklass Räpinas on tema jaoks ikka liiga suur, 24 õpilast. Nii et meil on täna siis 10. klassis õppimas 12 õpilast.
aga kahjuks ma pean ütlema, et üks õpilastest 10. klassist on ka ära minemas, et kui see Tartu Kutsehariduskeskusest meie kooli õppima asunud noormees ilmselt hindas oma võimeid üle. Et ta on vist meist ikka ära minemas, aga tänasel päeval on ta veel kirjas. Ja 2 õpilast tulid siis põhikooli järgselt meie kooli 10. klassi Mikitana koolist. Nii, siis meie koolis on kokku 31 töötajat ja nendest 21 õpetajat töötavad töölepingu alusel ja nendest 20 õpetajast siis 4 õpetajat ei vasta täna kvalifikatsioonile, ehk nendega on sõlmitud tähtajalised töölepingud ja kevadel kuulutame siis vanematele ametikohtadele nendega konkursid. Need on siis tüdrukute kehaliste kasvuõpetaja, ajalooõpetaja, vene keele õpetaja ja kõik oli veel. No, jah. Ja 3 õpetajat on meil siis ka käsunduslepingu alusel tööl, sest nende põhitöökoht on teises kohas. Nüüd ma tooksin välja siis mõned sellised tegevused möödunud õppeaastast, mis oluliselt mõjutasid meie tegemisi ja töökorraldust. Need muudatused siis on järgmised. Meil on kasutusel nüüd kevadest uus veebilehe lahendus, mis võimaldab meil operatiivset asjakohast infot erinevatele sihtgruppidele edastada. Selle kooli veebilehe aadress on teil siin toodud, varskakool.ee. Siis me oleme uuendanud väga olulises mahus kooli dokumentatsiooni. Osalt põhjusega, et see õiguslik ruum on muutunud, aga teisalt ka see, et need olemasolevad dokumendid lihtsalt on vajavad kaasajastamist, kokkulepped, tegevused, ülesanded, täpsustamist. Kõige mahukamaks nendest dokumentidest on kindlasti kooli arengukava koostamine aastateks 2019-2026. See võttis päris suure osa sellest ajast, möödunud õppeaastast. See arengukava on kinnitatud Setomaa vallavalitsuse korraldusega ja ta on avalikustatud kooli kodulehel ja see on nüüd alusdokumendiks või raamdokumendiks meie järgneva arengukava perioodi tegemistel. Siis tulekahju korral tegutsemise plaan vajas meil uuendamist. Saime Päästeametilt ettekirjutuse selle kohta, et meil olid mõningad asjad seal vananenud. Oleme välja töötanud töökorraldusreeglid, kodukorra, õpilaste hindamisjuhendid, avaliku konkursi läbiviimise korra ja kooli põhimääruse projekt on ka välja töötatud. See on õppenõukogu ja kooli hoolekogu poolt heaks kiidetud, nii et nüüd on siis jäänud ka veel siia valikokku tuua ja vahepeal veel vallavalitsuse läbi käia. Siis teine oluline valdkond, millesse me panustasime, oli digitaristu kaasajastamine. Arvutiklassis on meil 7 uut töökoha arvutit õpilastele, lisaks me rentisime veel 7 arvutit, nii et meil on täiskomplekt kaasaegseid arvuteid, mis võimaldavad siis ka veebipõhiseid tasemetöid läbi viia, nii nagu on Haridusministeerium seda nõudnud. Siis me oleme saanud soetada ja me oleme soetanud litsenseeritud tarkvara ehk vahetanud siis selle töökindlamaks ja tagatud on nii õpilastele kui õpetajatele siis mobiilse ja erinevate seadmetega töötamise võimalus. Dokumentid ühilduvad, nii et praegult on nagu hästi. Väga suureks toeks on olnud kooli elu korraldamisel meie kooli õpilasesindus. Hoolekogu on saanud hoo sisse ja oktoobris 2018 ehk siis enam kui aasta tagasi asutasid aktiivsed lapsevanemad lastevanemate kogu
nii et nemad on väga olulised partnerid siis meie koolielu korraldamisel. Investeeringutest sellel aastal meil oli võimalus siis kasutada 10 000 eurot võimla põranda renoveerimiseks. See läks maksma umbes 12 000 eurot ja selle aasta alguses jätkus siis ka veel akende vahetuse projekt, nii et kokku me saime perioodil november 2018 kuni veebruar 2019 vahetatud 5 klassiruumi akna ja lisaks siin on nüüd vaja täpsustada mitte 3, vaid 4 koridori akent. Kuna seal läks natukene nihu selle mõõtmisega, siis oli vaja 1 komplekti jagu klassiruumi aknaid juurde tellida, ehk siis need nii-öelda valesti mõõdetud saime me kasutada siis koridori akende vahetamisel, oli kenasti ära. See nüüd läks natuke rohkem maksma, kui me olime ette näinud, aga kooli eelarves siis põhitegevuste vahenditest me leidsime need summad. No veel sai soetatud siis aknalood uutele akendele, sai soetatud vahendeid võimlasse. Ja kuidas nüüd edasi, uus õppeaasta ja 3 kuud sellest on juba möödas. Nüüd kui tuleb seda arengukava ellu viia. Selle arengukava koostamise protsessis me sõnastasime kooli missiooni ja kooli visiooni aastaks 2026. Ja kooli visioon aastaks 2026 kõlab selliselt. Värska gümnaasiumil on õpirõõmu toetav kaasaegne koolihoone, traditsioonilisi ja hästi toimivaid õppemeetodeid täiendavad uuenduslikud ja loovad lähenemised. Koolis väärtustatakse tervislikku eluviisi ja puhast looduskeskkonda ning hoitakse au seest etokultuuri. Hea maine ja selge eripära on suurendanud kooliõpilaste arvu. Kooli arengule annavad hoogu tihe Eesti-sisene ja rahvusvaheline koostöö ning huvigruppide kaasamine. Selleks, et seda arengukava ellu viia, me leppisime oma kooli meeskonnaga kokku ka nendes põhiväärtustes. Ja need on julgus, tarkus, loovus ja hoolivus. Ja selle arengukava perioodiks me püstitasime 3 eesmärki. Esimene nendest puudutab siis õppe- ja kasvatustöö sisu. Teine on kaasaegse turvalise õpikeskkonna loomine, ehk siis sinna alla kuulub nii vaimne kui füüsiline õpikeskkond. Ja kolmandaks siis kool on keskkonnateadlikkust ja jätkusuutliku tervisliku eluviisi edendav kool, mis on igapäevategevusega eeskujuks ja suunanäitajaks ka teistele. Lisaks nendele 3 põhieesmärgile oleme sõnastanud ka siis alaeesmärgid, mida on kokku 10, seal on kirjeldatud mõõdikud ja tegevused, nii et see kõik on avalikustatud kooli veebilehel ja sellega on võimalik tutvuda. Samuti oleme töötanud välja tegevuskava 3 järgmiseks aastaks. Nüüd koolis õppe- ja kasvatustöö läbiviimiseks on siis ikkagi meil aluseks õppenõukogu poolt püstitatud õppe- ja kasvatustöö eesmärgid, need puudutavad kooli väärtuste rakendamist, õppemetoodikat, õppetöö sisu ja lisaks sellele me peame võtma fookusesse järgmisel aastal ehk 2020. aastal ka kooli arengukava alaeesmärkide 4 ja 5 saavutamiseks ettevalmistavad tegevused. Ja ma tooksin siinkohal välja, et alaeesmärk number 4 kõlab selliselt ja see puudutab siis kooli kaasaegset ja turvalist õpikeskkonna kujundamist. Kooliruumid on renoveeritud ja kaasaegselt sisustatud. Tagatud on ligipääs kaasaegsele digitaristule. Tark koolimaja toetab nüüdisaegse õpikäsitluse rakendumist ning õppetöö paindlikkust ja mobiilsust. Ja alaeesmärk 5. Kooli õueala on aktiivselt kasutuses õppetöös ja vaba aja veetmisel ning pakub tegevust ja liikumisrõõmu.
kooli õueala on siis kokku meil 10 hektarit. Nii et see alameesmärk 5 siis puudutab seda 10 hektarit. Nüüd, milliste vahenditega me siis, milliste võimalustega me seda kõike hakkame ellu viima, siis praegult kooli eelarve projekt aastaks 2020 on menetluses, aga vähemalt investeeringute kavast on ette näha kooli inventaris uuendamiseks 2000 eurot ja hoone rekonstrueerimisprojekti koostamiseks ja rekonstrueerimiseks 30 000 eurot. Aga et millest siis alustada? Katus laseb läbi, aknad tahaks vahetada. Me oleme võtnud hinnapakkumised selle koolimaja torn foajee akende vahetuseks ja see on ligikaudu 9000 eurot. Garderoobi aknad vajaksid vahetamist, torustik on amortiseerunud. Et koostöös nüüd majandusspetsialist Lauri Saarega me oleme alustanud selle ehitusliku ekspertiisi pakkumisega või pakkumise võtmist ja Laurit sain just täna infot, et ühe võimaliku pakkujaga ta pidas läbirääkimisi ja info on siis selline, et see ekspertiisi projekt, ekspertiisi tegemine võib minna maksma koolile 20 000 – 50 000 eurot. Et see firma siis võttis aluseks ühe ruutmeetri hinnaks 1500 eurot. See oli ehituse maksumuse ja ehituse maksumuse järgi nad arvutavad ekspertiisi koostamise hinna, jah? Et 20 000 – 50 000. Nii, aga minu poolt siis ongi kõik. Igal juhul olete oodatud meie kooli külalisõpetajatena. Õppekasvatustöö läbiviimisel olete oodatud meie kooli üritustele. Tere tulemast homme Värska gümnaasiumis toimuvale Setomaa hariduskonverentsile, mis sedakorda on 10. ja algab homme siis kell 1 Värska gümnaasiumi aulas. Aitäh! Aitäh! Aitäh töö eest ja rõõm kuulda, et õpilaste arv kasvab. Kas volikogu liikmetel on küsimusi? Jah, Arno. Tavaliselt ei olnud, aga siis järgneva 3-5 aasta õpilaste prognoos on? Ei ole sellist prognoosi. On teada, et järgmisel aastal esimesse klassi Värska lasteaiabaasil on astumas 10 õpilast. Kui nüüd vaadata seda tabelit, kui korraks saaks selle tabeli tagasi, siis ega me oleme murelikult küll järgmise aasta 10. klassi komplekteerimise pärast, sellepärast et meil on täna 9. klassis 6 õpilast. Ja nendest gümnaasiumisse tulijaid oleks 4. Nüüd me teeme veel, vaatame ringi ja mis seal Mikitamaal on ja edasi, aga loodame parimat, et siin on veel aega, et tuleb teha tööd selle nimel, et rohkem õpilasi tuleb. Väga hea meel, et juba nad sealt kaugelt nii-öelda Räpinast ka hakkavad tulema. Nii, aitäh! Kas on veel küsimusi? Rohkem küsimusi ei ole. Tänane ettekande järgmine päevakorrapunkt on MTÜ Setomaa Liit tegevuse ülevaade. Ettekandeks sõna juhataja liikme Margus Tilmale. Ja 10 minutit aega. Austatud volikogu liikmed. Aitäh! Aasta on jälle mööda saanud ja aeg vaadata, mis väike kokkuvõte teha. Kas ma annan märku, kui slaidi panna ja võib panna slaidi. Meie selline, kogu meie tegevus ikkagi tugineb eelkõige Setomaa valla arengukaval ja nii palju, kui me kuskilt väljaspoolt, siis saame erinevate tegevuste läbiviimiseks kuskilt hankida vahendeid või ressursse või inimesi või partnerlust, siis proovime sellega kaasa aidata, aga initsiatiivide toetamiseks. Et see esimene plokk ongi siis nagu selles võtmes. Teine plokk on siis juba konkreetsem
ehk siis millised on arengusuunad just kultuuriga seondus, et võib panna järgmise slaidi, et sellised koostöö ja kultuuriga seotud. Ja siin on fookuses ikkagi seto keel ja pärimusõppe korraldamine juba koolides erinevate projektide toel ja siis erinevate kultuuriprogrammide, nii palju kui palju saame kaasata tegelikult ministeeriumeid ja riiklikke rahasid, siis selle pärimuskultuuri alalhoidmises, et ka nende programmide töös tuleb jälle antakse hinnangut, jälle proovitakse midagi muuta ja proovitakse osaleda. Ja siis Setomaa ajaleht, mis on kaheosaline, on siis eesti keeles ja siis seto keeles, et seda keelt siis nagu ka laiemalt kasutusele võetakse. Võtame järgmist slaidi. Ja siis kolmas plokk on siis majanduse ja ettevõtlusega, ehk siis kultuur ei saa kesta ilma selleta, et kui piirkonnas oleks ka mingisuguseid töökohti või võetakse ressursse kasutusele, et siis see on siis see, kus me proovime ka siis selliseid muutusteks toetavaid tegevusi nagu arendada ja eeldusi luua. Ja oleme siis ka erinevates organisatsioonides liikmed, et olla siis võrgustikus Setomaa turismi energiaarenduses ja piirivere liidris. Paneme järgmise slaidi. Möödunud aasta eelarve oli meil siis erinevate programmidest hangitud projektide toel ja erinevatest vahenditest üle 500 000 euro. Sel aastal on seda vähem, on 420, milles siis Setomaa vallalt tuleb 38 000 eurot. Eks see eelarve sõltub sellest, kuivõrd hästi me suudame seostada mingite programmide eesmärke siis meie vajadustega ja kui me suudame selle ära põhjendada, siis need projektid meile ka siis antakse või siis me need ka võidame. Aga ega me tagasilööke tõtt öelda ei olegi vist selle aasta jooksul üheski projektis saanud, kõik, mis me oleme küsinud, suutnud ära kaitsta. Aga võtame järgmise. Ja siin ongi, et 2019 siis tegelikult siin on üsna palju ka selliseid projekte, mis on õigustanud nagu oma kestmist, et mida küll tõsi tuleb iga aasta uuesti alustada ja uuesti kaitsta, et kas selle projekti järgi on veel vajadus. Aga kuna nad on ennast õigustanud ja teatud huvigrupid tunnevad Setomaa elanikest nende vastu huvi, siis need on hästi kestnud, nagu siis majandusõpetus koolides ja ettevõtjate ühisüritused või ajaleht on nõutud. Siin on ka siis projekt, mida toetatakse ka siis kogu see vedosnike koostöö tegemist erinevate valdkondade vahel ja erinevate piirkondade vahel. Ja järgmise aasta projektides siis järgmise slaidi pealt on näha sellised, siin peab ütlema, ega kõikide nende projektide edukus sõltub sellest, kas on kaasalööjaid või ei ole kaasalööjaid, et mul on õudselt hea tõdeda seda, et tegelikult tullakse kaasa nagu algatustega ja tahetakse nagu osaleda, et tundub, et on siis nagu täkkesse läinud. Aga jätkuvad siis majandusõpetus, Setomaa ülepiiriste ettevõtjate koostöö võrgustike tugevdamine, mis tähendab ka siis Vene poolega selliseid kontaktide hoidmist. Ettevõtjate ühisüritust ja kogukondade tugevdamine, mis iseenesest sisaldab, mis 2018 algas ja 2020 lõpeb ja sisaldab siis erinevaid selliseid koolitusi nagu näiteks motivatsiooni koolitus ja kaasamiskoolitus ja selline kogu koduloo uurimiskoolitus ja tervise edenduskoolitus, nagu külades on palju aktiivseid inimesi, kes tegelikult tahavad kaasa tulla. Siin selle projektil on siis Rõuge vald meie partneriks ja siis Setomaa valla omavaheline projekt. Järgmine projekt on siis, järgmine slaid on sellised mahukad mitmeaastased projektid, mida me siis kas koordineerime või oleme sellised juhtpartnerid või lihtsalt osaleme.
ehk siis Active Village, mis on 193 000 eurot 2019-2021 ja siin on siis see projekt, kus on siis Pihkva aiandusselts on meie projektipartner Pihkvalu poole pealt, kes on ka Räpina aianduskool ja selle projekti tulemusena siis meie Obinsa sai külmakeskuse, Pihkva saab kuivatuskeskuse ja Räpina saab siis väga ulatusliku kasvissüsteemi, mis analüüsib siis vee sellist happelisust ja leelisust ja reguleerib selle kasutamist siis kultuuride kasvatamisel. Siis heritage teaching, mis tähendab siis Petseri koolidega koostööprojekti, siin on siis õpilaste koolitused, laste suvelaagri, õpetajate omavaheline suhtlemine ja luuakse ka mitmeid õppematerjale, ehk siis kuidas kasutada ära ikkagi seda piirkonna kultuuri just inimeste sellise identiteeditunde või sellise kooskõla või väärtuskasvatuse juures on selle projekti nagu sisu. Ja siis Act Local, ka päris suur, 80 000 eurot. See on Kesk-Läänemere programmis, siin on partnerid siis meie vana partner Rappe vallast. Aga kuna see on Kesk-Läänemere programm, siis meil ei olnud võimalik seda teisiti saada, kui me pidime mereäärseid valdu võtma partneriteks ja nüüd on siis ka Engüre vald, mis on siis Riia külje all ja seal on siis 50 kilomeetrit rannajoont ja Alutaguse, mis on siis Peipsiäärne, veekoguäärne vald. Nii et siin on siis eesmärgiks külakogukondade selliste koostöövõrgustiku tekitamine, kusjuures ka majandusliku iseseisvuse kasvatamine ja meil on siin selles projektis on Setomaad esindamas siis Saatse nurk, siis Luhamaa nurk, siis on Uusvada küla, Lüübnitsa küla ja Netsa küla, kus siis projekti tulemusena peaks sündima mingi selline nagu lausa äriplaani osa, kuidas küla oma arenguks saaks ka ise siis vahendeid teenida. Ja samasugused siis sellised nurgad või kandid on ka Alutaguse vallas ja Ape ja Engüre vallas ja omavahel siis suheldes ja käies ka siis erinevates kohtades vaatamas neid kogemusi, kuidas seal selliseid sotsiaalseid teenuseid osutatud või siis noortele osutatud teenuseid midagi sealt üle võtta ja meie heaks, meie piirkonna heaks kasutada. Ja 3 viimast projekti on siis viimased sellised saavutused, et on toimiv siis mahedad Setomaa koolid, üks projekt, mis on Piirivere liidrist ja siis on juba kuulda olnud, et Piiriveres sai ka jätkuprojekti, kuna tegelikult Setomaa koolides on olukord suht-koht keerulisem kui näiteks Rõuge koolis minna mahedale üle, et meil ei õnnestu minna lihtsalt toiduaine, tooraine väljavahetamise teed, vaid tegelikult tuleb tegeleda kooliköökidega väga tõsiselt, alustades uute retseptide, mis tähendab Tervise Arengu Instituudiga kooskõlastamist, uuele tooraine kasutuselevõtul, et see on kokkade väljaõppe ja meil on siin juba tippkokkad on käinud nagu ka koolitamas ja huvi on suur selle vastu ja me käisime siis uurimas ka Taanis ja Rootsis siis koolide mahetoidlustus, kus siis Taanis on 96% on mahetooraine peale viidud ja Väksoo varustab kõik oma kooli 150 kilomeetri raadiuses, et vot sinna on meil vaja välja jõuda, et need kohalik ettevõtja saaks meie koolid ära toita, et see on see väljakutse ja Võrumaa partnerluskogus tegime ka projekti, kuna me oleme siis Võru maakonnas, selle projekti käigus 2 projektiga peaksime siis katma umbes 10 Võru maakonnas toimivat kooli ja täna ma saan, niimoodi on mul tagasiside, et kõik Võru vallad on väga õhinas oma koolide sellise laste tervislikuma toitlustuse poole liikumisel ja on täna kaasa tulemas, nii et kõikides siis Võru maakonna koolides ja vallakoolides tulevad siis pilootkoolid kaasa. Et terve hulk nippe, sest et või ka sellega, et eelkõige pannakse menüüd kokku hooajal pakutavast toorainest, kus on teda kõige rohkem ja kõige odavam ja kus on teda võimalik kasutada. Nii et selliseid väikseid võtteid kasutades on see saavutatud ja aga me oleme teinud ka inventuuri siis kooli köökides. Ma tõepoolest innustan
praegu ka volikogu mõtlema sellele, et kuidas muuta kooli kööke, kaasajastada uuemate tehnikate või tehnoloogiatega. Sellega me väärtustaksime oma kokkasid juba, et tekitada huvi siis üldse kooli toitlustuses osaleda, kuna näiteks Taanis, Rootsis kandideerivad restoranide tippkokad kooli peakokaks ja tahavad seal töötada. Meil Eestis ei ole see olukord selline, ja meie sektor on ka teistmoodi, et ma kutsun üles praegu kõiki erakondi ja ma ei tea, kellel on sidemeid siin EKRE-ga häid, et katusrahasid võib-olla kas või kooliköökidesse suunata, et Mikitamäe kool on muidugi kõige õnnetus olukorras, kusjuures inimesed seal nagu selle toidu valmistamise uute asjade kasutuselevõtul on hästi õhinas, aga köögiseadmed vajavad selle uuendamist ja sinna on tõesti vaja tuge. Kust neid vahendeid saada, eks me vaata ka otsime siin erinevaid programme, kas me saame neid toetada, aga kõige kiirem võimalus on praegu ajalehes kuulutati, et katusraha. Et kes on piirkonna patrioodid, leidke võimalusi, et aitame koolikööke ja tegelikult läbi kooliköökade aitame ka tegelikult kohalikke maakasutajaid, et kasvatades siis sellist tooremne nõudlust, nii et eesmärk on ikka see, et koha pealt ära varustada oma kooli lõpuks. Nii, aga see on vist kõik, mul on viimane slaid. Nii, aitäh. Kas on ettekandele küsimusi? Arno. Oleks ma üks küsimus. See vahepeal, kas keegi ka välja arvab, mis see siis koolijuuna maksumus tuleb enne see lasteaias, siis toidumaksumus tuleb? Rõuges oli lihtne. Rõuges vahetati välja tavakartul, helbed, munad ja saadi 20% mahetoorained kätte, mis meie oleme seadnud esimeseks eesmärgiks ja seal läks koolitoit päeva maksumus 2,5 senti kallimaks. Ehk siis 1 euro 2,5 senti, kuus 50 senti. Meil ei ole see võimalik meie koolides väljavahetuseks, sest menüüd on hästi erinevad ja meil tuleb meid menüüdega ümber teha ja kokkadega õppida teiste retseptide järgi töötama. Aga Rõuge, need, et see on võimalik. See on võimalik. Praktiline kogemus Rõuge. Võib tulla eelarvesse vaatama. Markus, koostöös Vene kolleegidega, et teil vist asi laabub, aga ma just, võib-olla nüüd ma esitan natuke teemast mööda, aga võib-olla sa oskad öelda, proostale inimesele füüsilise isikusele pidi see viisa nüüd ühekordseid väljastama hakatama, kas oled sellega kursis või mis sellest saab või? Ei tea. Selles mõttes, et mis me oleme käinud Rein ja Setomaa liit on käinud Tallinnas suursaadiku juures või ütleme nii, et suursaadikut me ei saanud teda kohata, aga saime tema asetäitjad või selle kantsleri ülemad kohtuda. Mina olen käinud Tartu konsuli juures nendel teemadel nagu kurtmas rääkimas. Ega mingeid selgeid vastuseid ei ole, et me pigem praegu töötame selles suunas, et kuidas saada elektrooniline viisa. Ja teine asi, nüüd on tegelikult ikkagi Lätist on päris positiivne kogemus on selle 30 kilomeetri raadiuses viisavaba, ehk siis see tõendi alusel nagu liikumine. Et sealt on suhteliselt lihtne, tõsi, seal on väga piiratud territoorium, kus sa käia saad, aga kõik asi läheb kiiremaks ja Läti poole pealt, nii nagu Pihkva konsul Greenparts meile on nagu sõnumi edastanud, et pole ühtegi probleemi olnud. Otsime lahendusi, aga põhimõtteliselt on Pihkva administratsiooniga, kellega mina olen kohtunud, on väga valmis tegema enda poolt kõik ja ongi kokku lepitud, et me detsembris läheme nende juurde, meie teeksime enda poolt kõik, eks ole, et see elektrooniline viisa ikkagi rakenduks nagu ka Pihkva oblastis. Aga ega me ei tea, kuidas see läheb. Hästi keeruline, on keeruline. Aitäh. Kas volikogu liikmetel on veel küsimusi? Rohkem küsimusi ei ole. Järgmine päevapunkt, Setomaa valla 2019 aasta lisaeelarve kohta. Valitsuse määrusega
võrra. Põhitegevuse kulud suurenevad 173 417 euro võrra. Investeerimistegevuse kulud suurenevad 17 957 euro võrra ja investeerimistegevuse kulud vähenevad 10 304 euro võrra. Ja peale lisaeelarve vastuvõtmist on siis kogu 2019. aasta eelarve koos lisaeelarvega 8 115 748 eurot. Põhjalikum seletuskiri on Amploras ja ma ei hakka vast pikemalt selle teema peatama. Eelarvekomisjon on eelarve läbi arutanud. Aitäh! Kaasettekandeks sõna Vello Saarele. Aitäh! Jah, nii nagu Leia ütles, siis eelarvekomisjon on selle päris rida-realt üle vaadanud ja sinna selle menetlemise käigus tekkis juurde 2000 eurot, mis on ühekordne nii-ütelda süst siis Meremäe perearsti praksise avamise jaoks ja komisjon sai kõikidest ettepanekutest aru ja on sellega nõus, et see eelnõu vastu võtta määrusena. Aitäh! Aitäh! Kas volikogu liikmetel on küsimusi ettekandjatele? Küsimusi ei ole. Aitäh! Ettekandjad, kas volikogu liikmetel on sõnavõttu soove, muutmisettepanekuid? Ei ole. Lugupeetud volikogu, panen hääletusele Setomaa vallavolikogu määruse Setomaa valla 2019. aasta lisaeelarve. Kes on selle otsuse poolt, palun käega märku anda. Arno on sul ei ole jah, selge. Mis meil siis tuli? 14 poolt, kes on vastu? 1 on vastu. Erapooletud alla ei saa, sellega on määrus vastu võetud. Järgmine päevakorrapunkt on Setomaa vallavolikogu 27.12.2018 otsuse number 63 Setomaa vallavalitsuse hallatavate asutuste koosseis muutmine. Ettekandeks sõna Kaimar Vilgusele. Päevakorras põhimäärus esimesena. Oi jaa, vabandust. Räägime jah, vastavalt päevakorrale Setomaa noorsootöö keskuse põhimääruste ettekandeks on ikka Kaimar Vilgus. Lugupeetud volikogu liikmed, osaliste liikmed, külalised, ees on Setomaa noorsootöö keskuse põhimääruse eelnõu ja määruse eelnõu eesmärk on kinnitada siis Meremäe, Mikitamäe noortekeskuste liitmisel Värska noortekeskusega moodustuva ühendasutuse Setomaa noorsootöö keskuse põhimäärus. Põhimäärus koosneb 11 paragrahvist. Esimene paragrahv käsitleb üldsätteid, kus on kirjas siis noorsootöö keskuse tegevus- ja teeninduspiirkond, milleks on siis Setomaa valla haldusterritoorium ja noorsootöö keskuse koosseisu kuuluvad ruumid, milleks on siis Värska noortekeskus, Mikitamäe noortekeskus, Meremäe noortekeskus, Obinitsa noortetuba ja Värska ekstreempark. Teine paragrahv määrab noorsootöö keskuse tegevuse eesmärgi ja kolmandas paragrahvis on kirjeldatud noorsootöö keskuse ülesanded, milleks muu hulgas on sõlmida Setomaa valla üldhariduskoolidega koostöökokkulepped koolis teostatavaks noorsootööks, mis toetab siis spetsialistid, kooli õpilasesindus ja ringijuhid. Keskuse rahastamist. Paragrahv 7 käsitleb noorsootöö keskuse järelevalve osa ja 8. paragrahv noorsootöö keskuse põhimääruse muutmist ja 9. paragrahv noorsootöö keskuse ümberkorraldamist ja tegevuse lõpetamist. Paragrahv 10-ga tunnistatakse kehtetuks siis Värska vallavolikogu 19. aprilli 2007 määrus number 14
7. märtsi 2014. aasta määrus number 10, Mustamäe valla avatud noortekeskuse põhimäärus ja Meremäe vallavolikogu 23. mai 2012. aasta määrus number 11, Meremäe valla avatud noortekeskuse põhimäärus. Paragrahv 11 sätestab siis määruse juhtimise kuupäeva. aitäh, kaasettekandeks sõna Veerika Koosek. Komisjon on materjalidega tutvunud ja läbi arutanud selle põhimääruse ja on siis seisukohal, et määrus vastu võtta. aitäh ettekandjatele, kas on ettekandjatele küsimusi? Küsimusi ei näe, aitäh. Kas volikogu liikmetel on sõnavõtusoove, muudatusettepanekuid? Ei ole. Lugupeetud volikogu, panen hääletusele Setomaa vallavolikogu määruse Setomaa noorsootöö keskuse põhimäärus. Kes on selle määruse poolt, palun käemärku anda. Kõik 15 poolt, vastu erapooletud ei ole, sellega on määrus vastu võetud. Järgmine päevakorrapunkt on siis minu poolt välja reklaamitud Setomaa vallavolikogu 27.12.2018 otsuse number 63 Setomaa vallavalitsuse hallatavate asutuste koosseis muutmine. Ettekandeks sõna Karin Liitusele. Ma palun selle eelnõu puhul muudatusettepanekut otsuse punktis 1.3, et kõigepealt preambulas teise lõigu viimane lause noorsootöötaja asendada sõnaga noorsootööspetsialist ja ametikohta ja punkti 1.3 muuta otsuse 1.3 muuta punkti 1.15 punkt 2 sõnastust, suurendada ametikohtade arvu ja sõnastada punkt järgmiselt. Et see sõnastus jääb nii, nagu eelnõu välja toodud eelnõus oli. Põhimuudatus oli spetsialisti sõna juurde ja nii midagi. Nii, aitäh. Kaasettekandeks sõna Viirika Koosega. Et komisjon on e-kirja teel andnud siis avaldanud oma arvamust ja ka natukene siis selle punkti osas pööranud tähelepanu eelistanud arvimine, et seal on natuke midagi muuta. Ja ka komisjoni seisukoht on otsus vastu võtta. Aitäh. Kas volikogu liikmetel on küsimusi ettekandjatele? Arno. Täpsustav küsimus ettekandjale. Uut eelarvet ei ole veel nagu näinud otsast, aga täiendavad töökohad, et kuidas siis eelarvelisi vahendeid jätkub selleks? Jah, me oleme arvestanud eelarveliste vahenditega. See on eelarves arvestatud. Aitäh. Kas on veel küsimusi? Ei ole. Kas volikogu liikmetel on sõnavõtusoove? Ma ei näe, aga siis ma võtan ise sõna, et vallavalitsuse poolt on tulnud jah, teile saadetud eelnõule muudatusettepanek. Seda muudatusettepanekut arutasime ka volikogu eesseisuses, mille peamine sisu on siis, et noorsootöökeskuses töötaks noorsootööspetsialistid. Et rõhk oleks sellele juba nime poolest, et oleks ikkagi vastava ala inimestega tegemist. Et selline on muudatusettepanek ja kas seda muudatusettepanekut saab ka ekraanil lasta? Et me hääletaks enne selle muudatusettepaneku ja siis läheks eelnõu lõpphääletusele. Muudatusettepanek on ekraanil, kes on selle muudatusettepaneku poolt, palun käemärku anda. Tuli 15 häält, vastu erapooletuid ei ole, sellega muudatusettepanek
vastu võetud ja panen hääletusele Setomaa vallavolikogu otsuse Setomaa vallavalitsuse hallatavate asutuste koosseisu muutmise kohta. Kes on selle otsuse poolt, palun käed märku anda. Eeriks, sul ei olnud kätt? Oli? Olge käsi. 15 poolt, sellega on otsus vastu võetud. Järgmine päevakorrapunkt on läks ka sanatooriumi detailplaneeringu vastuvõtmine ja avalikule väljapanekule suunamine. Ettekandeks sõna juurde. Kas sul on protseduuriline küsimus? Jah, ilmselt olen ma suur kasusaaja selle punkti arutelu juures, ma taandan ennast. Jah, käime tahta pallida. Palun tahta pallida. Algust ka ilmne. Jah. Jätkame päevakorrapunktiga ja sõna ettekandjale. Lugupeetud volikogu, vallavalitsuse külalised, teie ees on eelnõu, et saata avalikule väljapanekule vastu võtta Värska sanatooriumi detailplaneering. See on algatatud Värska vallavolikogus 21. septembril 2 aastat tagasi ja praeguseks on siis kõik menetlustoimingud läbi viidud ja kooskõlastused saadud ja detailplaneering on valmis, et see vastu võtta ja suunata avalikule väljapanekule. Algatamisel oli planeeritav ala pindala ligikaudu 2 hektarit, kuid koostamise käigus on see suurenenud 5,2 hektarini, kuna siin tuli ilmnes vajadus liikluslahenduse täpsustamiseks ja siis planeeringu ala laiendati selliselt, et see hõlmaks ka sanatooriumi juurdepääsuteid ja uusi planeeritud parklaid. Seega on siis ka see Riiki maantee lisandunud planeeringuala koosseisu, mis puutub siis kokku sanatooriumi katastriüksusega. Planeeringu koostajaks on aktsiaselts Kobras. Planeerija on täna siin ka, kes saab siis lähemalt seda planeeringu sisu teile tutvustada. Aga minul on ettepanek siis võtta vastu Setomaa vallavolikogus Värska sanatooriumi detailplaneering ja vallavalitsusel siis korraldada detailplaneeringu avalik väljapanek. Jah, aitäh, ma saan aru, et võiks teha veel sulle kaasettekande planeerija, kes siis saab tutvustada ka konkreetset planeeringut, et annaks siis sõna Kobras esindajale. Aitäh! Ehitusvolikogule ka minu poolt, mina olen siis aktsiaselts Kobrasest, maastukaardiselt Keele-Nikola ja selle planeeringu projektijuht, koostaja. Ma paluks võib-olla kõigepealt siis selle põhijoonise siia ette. Selle planeeringu järele vajadus tekkis seetõttu, et Värska sanatoorium on tegutsenud sedavõrd aktiivselt, et on tekkinud vajadus hoone laiendamise järele ja kuna selle hoonekompleksi ajalugu ulatub juba 70. aastatesse, kui koostati üsna suurejooneline arhitektuurne on Vilem Künnapuu ja Ülevi Eiand, et siis laiendamise teema on selle kunagise projekteerimisega väga tihedalt seotud. Mõte on kunagist projekti siis edasi ehitada. Ja praegu on ka sellel territooriumil on täna olemas ka rammaiad. Värska lahe ääres on ehituskeeluvöönd 100 meetri ulatuses ja et see kavandatav
hoonestus ulatuks kusagile 30 meetri kaugusele rannikust ja seega on vajadus teha ehituskeeluvööndi vähendamise ettepanek. Me oleme teinud koostööd Keskkonnaametiga, nad on ka kohapeal käinud ja tutvunud selle situatsiooniga. Nende poolt sõnum on selline, et antud juhul ehituskeeluvööndi vähendamine on õigustatud, kuna tegemist on 70-ndatel juba ehitusloa saanud hoonete kompleksiga ja see on siis praegu selle kunagise projekti elluviimine, et tegemist ei ole uue asjaga, vaid vana tegevuse jätkamisega. Nii et meil on lootust arvata, et see ettepanek rahuldatakse. Selle ettepaneku osas taotlus tehakse pärast vastuvõtmise otsust, nii et see protseduur on veel tulemus, aga ma esmase kooskõlastuse on Keskkonnaamet sellele planeeringule andnud. Ma korraks palun, et näidata seda tekstilises osas seda pilti seletuskirjast must kaart. See jah, et siin teile tutvumiseks ka kunagine eskiis või selline visand sellest, mismoodi see kunagine kompleks pidi välja nägema. Siin on ta selline U-kujuline, kaarekujuline ja praeguseks on siis ellu viidud tegelikult ainult see üks tiib ja me oleme planeeringuga siis ehitusõiguse andnud hoone teisele tiivale. Aitäh! Võime minna tagasi. Planeering on ette nähtud ka kaheetapilisena. See esimene etapp on siin nüüd vahetult praeguse hoone küljes. Ta on suurusjärgus 600 ruutmeetrit enam-vähem selle ehitusõigusega alapindalaks. Ja teine etapp on siis circa 700 ruutmeetrit. Ilmselt see esimene etapp on see realistlikum, see, mille tõttu üldse seda protseduuri alustati, aga meie ettepanek oli, et kindlasti võiks ka selle teise etapi siia ette näha, et ei oleks vajadust kunagi tulevikus jälle alustada planeerimisprotseduuriga. Nii et ennekõike siis hõlmabki see uus ehitusõigus seda ala siin ranna ääres. Märgin veel ära, et Värska sanatooriumile kuulub ka paadisild siin ranna ääres ja seal on üks kiosk ja toimub liiklus muuhulgas Tartu vahel Sõbramaa liinide pool. Et sinna on planeeringuga siis kavandatud ette nähtud sadamamaa ja väikesadama rajamine. Ja juurdepääs ka siis nii palju, et teenindav transport saaksid sanatooriumi tagant liikuda, et suurt parklat sinna ei ole kavandatud, pigem 2 autot. Nüüd veel, mis puudutab seda ehitusõigust, siis sellel koguteadusel territooriumil, seal on täna üks laululava, mis tuleb siis teise etapi rajamisel teisaldada ja on siis öeldud, et sellele tuleks arhitektuurse projektiga uus sobiv asukoht leida. Ja väljaspool hoonestusala on ka võimalik neid hooneid rajada, mis ehitusluba ei nõua, nii nagu ehitusseadustik praegusel ajal seda võimaldab. Seame, kui me saaksime korraks ka seda teise pildi, teise kaardi. Vasakpoolse, ehitusboks on otse eest, jah. Et siin on põhijoonis, kus on siis selle musta viirutusega näidatud hoonestusaladega. Et nende hoonestusalade ulatuses siis on ikkagi ette nähtud just nende kavandavate hoone laienduste rajamine. Ja siin on siis näha see sadama territoorium ja hoonestusõigus on siin antud ainult selle tänase kioski ulatuses, et seda ei suurendata. Ja sadama territooriumi kõrval see kollasega tähistatud ala on supelrannamaa.
supelranna maa planeerimine sinna võimaldab siis looduskaitseseaduse mõistes ilma ehituskeeluvööndit vähendamata teha sinna supelranna teenindavaid rajatisi, riietuskabiinid, prügikastid, kõik seda inventar, nii et see on avalik koht, kus täna inimesed käivad ujumas ja saavad ka edaspidi seda teha. Nüüd parkimise teemal, nagu siin Erika mainis, planeeringu koostamise ajal tekkis vajadus planeeringuala laiendamiseks. Tuleks tagasi selle eelmise joonise juurde. Siin on näidatud ära uued parklaalad, natukene tõsta ülespoole siin on ka üks selline pikem vorst. Maanteeamet seadis tingimuseks, et kuna sanatooriumi maht suureneb, siis kindlasti on vajalik uued parkimiskohad ette näha. Tänane tegevus nõuaks normatiivi järgi circa 100 parkimiskohta ja nüüd koos selle laiendusega oleks vajadus umbes 170 parkimiskohta. Et täna me oleme siia sellise eskiisina skitseerinud peale need parkimiskohad ja see arv on umbes 180 kohta, nii et see on tagatud. Küll aga te ilmselt olete siin piirkonnas piisavalt tuttavad teadmaks, et teisel pool maanteed on siin, nüüd võib jälle natuke allapoole tõmmata, on selline asfaltiplats, kus pargitakse, sanatooriumi külastajad teevad seda. Meil ei olnud võimalik seda parklana näidata, sest seda ei võimalda projekteerimisnormid. See tähendaks inimeste ülekäimist üle riigi maantee, kus täna on kiirus 70 km tunnis, aga me planeeringuga teeme ettepaneku seda vähendada 50 km tunnis. Ehk siis seda parklana ei olnud ohutuse seisukohast võimalik näidata. Seetõttu ongi need parklad jagatud siia teisele poole teed ära, nii kuidas see vähegi võimalik oli. Pluss siis nõuti Maanteeameti poolt nähtavuse tagamist nendel ristmikel. Me saime nii palju leebemaks neid tingimusi kaubelda, et see tähendab siis sellise alustaimestiku ja põõsastiku vähendamist ja neid ilusaid männipuid, mis seal on, siiski võimalikult vähe peaks maha võtma. Et siin lihtsalt on natukene konfliktis võib-olla selline reaalne vajadus versus projekteerimisnormid. Täna on ta riigi maantee ja selles osas pole midagi peale hakata, et me oleme lihtsalt tänulikud, et me saime selle kooskõlastuse ja saime edasi minna. Jah, ma arvan, et see on põhiosa. Aitäh! Kaasettekandeks sõna Valli Rööpkoojal. Aitäh! Arendus- ja planeeringukomisjon on antud planeeringu sisuga tutvunud ja on ettepanek võtta eelnõu vastu otsusena. Aitäh! Kas volikogu liikmetel on kõigile kolmele ettekandjatele mingeid küsimusi? Küsimusi pole. Aitäh! Kas volikogu liikmetel on sõnavõtusoove, muudatusettepanekuid? Ei ole. Lugupeetud volikogu, panen hääletusele Setomaa vallavolikogu otsuse Värska sanatooriumi detailplaneeringu vastuvõtmine ja avalikule väljapanekule suunamine. Kes on selle otsuse poolt, palun käega märku anda? 13 poolt, vastu erapooletud ei ole, sellega otsus vastu võetud. Järgmine päevakorrapunkt on ehitise pegemehituse tuvastamine ja arvele võtmine. Tegevisi küla, Lukkava, tänav 23, 1 vahendid, maa on. Ehitise pegemehituse tuvastamine ja reisijad
ja kas volikogu liikmetel on küsimusi? Üks on hea. omanik oli Kabriku, mis sellest aru saab? Kes vastab? jaa, seal on eesnimi kaduma läinud kuhugile, et peab korrigeerima. Kabrik. ei, perekonnanimi oli Anatoli vist oli ta eesnimi, aga kuhugi on jooksnud. Kohe ära parandada, nii kui ei saa vastu võtta, viis. Küsimuste aeg. Kas on veel küsimusi? Ei ole. Ma vaatasin järgmine. Volli, sa said ka sõna, ei saanud sellest? ei sain ja tegin. Juba kõik on korras. Rohkem küsimusi ei ole. Kas on volikogu liikmetel sõnavõtusoove või muutmise ettepanekuid või on nüüd äkki vallavalitsuse muutmise ettepanek? Kabrikovi osas. lisada eesnimi Kabrikovile. Mis see võiks olla eesnimi? Anatoli. Kas see muudatus on jah kirjalikult võimalik kuvada seinale? Muudatus on tehtud, et kuna see on selline redaktsiooniline muudatus, siis seda hääletama järgib. Kas on veel sõnavõtusoove? Ei ole. Lugupeetud volikogu, panen hääletusele Setomaa vallavolikogu otsuse ehitise tegemise tuvastamine ja arvele võtmine. Mis siis puudutab Kabrikovi. jah, kes on selle otsuse poolt, palun käega märku anda. 15 poolt, vastu erapooletu ei ole, otsus vastu. Järgmine päevakorrapunkt on ehitise tegemenetluse tuvastamine ja arvele võtmine Kahva külas Ülenurme üks vahendik maaomandist. Ettekandeks Kahva külas on Ülenurme maaüksusel samamoodi üks vahendik mõttelist osa, mille viimane omanik oli Therese Järjens Saarna. Tema osa siis tunnistada tegemenetuks ja võtta arvele Setomaa valla omandina. Aitäh, kaasettekandeks sõna Volli Kõrgkovile. aitäh, ettepanek on eelnõu vastu võtta otsusele. Aitäh, kas volikogu liikmetel on küsimusi? jah, Arno küsin. erineval ajal erinevaid otsuseid vastu võetud, et valla omandisse vallal tekib siis hulga vara hooldama, kus nendega edasi saab? no mõned siin nendel juhtudel, kus on see üks vahendik mõttelist osa, on ilmselt mõistlik üle anda see inimesele, kes seal elab, et ei jää ta nagu hooldamisele. aitäh, kas on veel küsimusi? Volikogu liikmete küsimusi rohkem ei ole. Kas volikogu liikmetel on sõnavõtusoove? Ei ole. Lugupeetud volikogu, panen hääletusele Setomaa vallavolikogu otsuse ehitise tegemenetluse tuvastamine ja arvele võtmine, mis puudutab siis Kahva küla ja Ülenurmet. Kes on selle otsuse poolt, on järgmine. 15 poolt, vastu erapooletud ei ole, otsus vastu võetud. Järgmine päevakorrapunkt on ehitise tegemenetluse tuvastamine ja arvele võtmine Saatse külas ja üks vahendik mõttelist osa. Saatse külas Sireli maaüksusel elamu on samuti tunnistatud, et ta on algatatud see tegemenetluse menetlus ja menetluse käigus esitati ühele vahendikule elamu osast dokumente, mis tõendas, et see kuulus Veera Hammasele
Külas, Ireni. Kes on selle otsuse poolt, palun käega märku anda. 15 poolt, vastu, erapooletud ei ole, sellega on otsus vastu. Järgmine päevakorrapunkt on ehitise tegemehetuse tuvastamine ja arvele võtmine Matsuri küla Eesvarsa. Ettekandeks sõna Ikkamasena. Matsuri külas Eesvarsa maaüksusel asuvad elamud koos laudaga ja selle tunnistame, on see peremehetu hõlmamise menetlus on läbi viidud ja ettepanek on tunnistada peremehetuks. Aitäh, ettekandeks sõna Volli Koolikovile. Aitäh, ettepanek meelega vastu otsusena. Kas volikogu liikmetel on küsimusi ettekandjatele? Ei ole. Kas volikogu liikmetel on sõnavõtusoove? Ei ole. Lugupeetud volikogu, panen hääletusele Setomaa vallavolikogu otsuse ehitise tegemehetuse tuvastamine ja arvele võtmine. See puudutab Matsuri küla Eesvarsa. Palun käega märku anda, kes on selle otsuse poolt. 15 poolt, vastu erapooletud ei ole, sellega otsus vastu võetud. Järgmine päevakorrapunkt on Setomaa valla omandis oleva kinnistu jagamine ja võõrandamine külakeskuse Matsuri. Ettekandeks sõna Ikkamasena. Matsuri külakeskuse kinnistu on Setomaa valla omandis ja kinnistusse kuulub külakeskuse hoone ja külaplats. Ja ettepanek on see maa jagada pooleks selliselt, et külaplats ja külakeskus oleksid eraldi ja külakeskuse hoone on tulnud ettepanek selle ostmiseks ja siin on siis ettepanek, et nõustuda see külakeskuse jagamisega kõigepealt ja sellest siis eraldatud 1247 ruutine maa võõrandada Sujuri OÜ-le hinnaga 13 247 eurot 2-aastase järelmaksuga. Et sellel maaüksusel asub endine külakeskuse hoone ja osa kuurist ning seal on ka kultuurimälestise objekt mälestuskivi ja selle mälestuskivi juurde pääs siis tuleks tagada ja selle märgi säilimine. Jah, lühidalt siis kõik. Aitäh, kaasettekandeks sõna Volli Koolikovile. Aitäh, antud küsimus on olnud arutusel arendus- ja planeeringukomisjonis, kus meile andis pikalt ülevaate sellest vallavanem Rauguse ja komisjoni arvamus on, et võtta eelnõu vastu otsuse. Aitäh, kas volikogu liikmetel on ettekandjatele küsimusi? Arno, palun. Kuidas on tekkinud niisugune hind? Hinna kujundamisel võtsime aluseks kinnisvara eksperti arvamuse, kes hindas selle kinnistu väärtuseks 12 000 ja 13 247 on siis siia lisandunud ruutmeetri hind 1 euro või oli 0,5, oligi 1 euro ruutmeeter, jah. Et see on nagu siis selle nagu maa väärtuseks hinnatud lisaks sellele hoonele, mida hindas kinnisvara. Aitäh, kas on teil küsimusi? Rohkem küsimusi ei ole, kas volikogu liikmetel on sõnavõtusoove, muudatusettepanekuid? Ei ole. Lugupeetud volikogu, panen hääletusele Setomaa vallavolikogu otsuse Setomaa valla omandis oleva kinnistu jagamine ja võõrandamine. Kes on selle otsuse poolt, palun käega märku anda. 15 poolt, vastu erapooletud ei ole, sellega on vastu võetud. Järgmine päevakorrapunkt on Setomaa vallavolikogu majanduskomisjoni koosseisu täiendamine. Ettekandeks sõna Raivo. Komisjoni poolt, majanduskomisjoni poolt
komisjoni liikmeks Markus Kraavak, kes on nõuga saanud. Nii, kuna siin kaasettekandel ei ole, siis kas on ettekandele küsimusi? Ei ole. Kas volikogu liikmetel on sõnavõtusoove, muutusettepanekuid? Ei ole. Lugupeetud volikogu, panen hääletusele Setomaa vallavolikogu otsuse Setomaa vallavolikogu majanduskomisjoni koosseisu täiendamine. Kes on selle otsuse poolt? Palun käega märku anda. 15 poolt, vastu, erapooletud, vastu. Järgmine päevakorrapunkt on avaldused, kirjad ja mul endal mingeid avaldusi kirju ei ole. Kas tegelikult on küll. Ma saan aru, et Urmas ja Svetlana on siin mingisugune pabertund mulle ja äkki sellest, mis meil on. Tere Urmas, mina ja tore, et anti sõna. Et meil on selline mõte tulnud, et me juba teist aastat korraldame sellist toredat ettevõtlust nagu ilmaennustusvõistlust. Ja see aasta oli meil pähe, et äkki teeks seda nii-öelda, kuna meil ühtegi Rotary klubi, ma saadan siit ringi, see on siuke, nüüd edasi saate kohe, et kuna meil siin Rotary klubi seda Lionseid ei ole, aga siin majas on ka siuke hästi palju siuksi inimesi, kes lävivad hästi paljude inimeste ja kodanikega, et teeks see aasta siukse ilmaennustusvõistluse natuke nii-öelda sponsoreerimise heategevusmõttega. Et tuli meil mõte, et teeksime sellised kõik, kes soovivad loomulikult, võivad oma suurt tutvusringkonnast, suurt sõprade seast paluda ennustada ilma Lüübnitsa külas aastavahetuse õhtul kell 4 lipumasti juures 1 meetri kõrgusel. See ennustus maksab 2 eurot. Peaauhinnaks on Setomaa või Värska spa nädalavahetus Setomaa 2 pakett, väärtus 186 eurot. Ja kõik, mis ülejäänud raha tuleb, siis me annetame selle Setomaa edendusfondile, et seda aktiviseerida rohkem, et võib-olla inimesed loevad ka, mis on Setomaa edendusfond ja tekib neil veel suurem huvi. Et meil on siin ettepanek, et sellepärast ma nagu pöördun lihtsalt selle poolest, et kes võtab endale selle vastutuse koguda pärast see nii-öelda 24. või 25. kuidagi toimetaja on nõus ise käima korjamas seda ankeedit kokku, tegema selle kokkuvõtte ja siis 31. kell 4 on kõik oodatud meie juurde klögi jooma ja natuke nagu saab puskat sööma. Ja eelmine aasta oli väga tore, autasustasime kõik, võib öelda peaaegu kõiki kohale tulnud, siis meil olid loosi auhinnad, need on sellised, need ei tule eelarvest, need tulevad sponsoreeritud auhinnad ja oli väga tore õhtu, mis lõppes lõpuks aastavahetuse peoga, me tegime siis hiljem seda asja, aga siis meil oli tasuta Facebooki ennustus ja võib ennustada 0,1 täpsusega. Jah. Nii, aitäh. Kas kellelgi on veel avaldus ja Raul? Nii, avalduste kirjade juures on vist siis õige aeg see, et vallavalitsusel on kohustus anda eelarve projekt üle 1. detsembriks igal aastal ja menetlemiseks siis volikogule. Ja praegu siis siin käes ongi Setomaa valla 2020. aasta eelarve projekt. Aga ma veel hästi lühidalt võiks öelda, et kui seda nimetada või milline see kõige võib-olla niisugune nimetus sellele anda, siis ikkagi niisuguste mahukate projektide elluviimise jätkamise aasta, et algust on saadud sellel aastal tehtud ja järgmisel aastal tuleb enamus projekte nagu lõpetada ellu viia. Selles eelarveprojektis on põhitegevuse kulud meil 5 390 773 eurot. Kulud ja tulud on, põhitegevuse tulud on siis 5 418 927 eurot. See tähendab, põhitegevus on meil plussis. Investeerimistegevuse kulud on 2 318 478 eurot ja kokku eelarve kulud on 7 709 251 eurot. Põhitegevuse tulud suurenevad siis 2019. aasta selle eelarve vastu võetud eelarve, mitte lisaeelarvega 7% võrra. Põhitegevuse kulud suurenevad 5% võrra
ja selle sees siis põhitegevuse kulude sees tööjõukulud suurenevad 7%, mille sellisteks veduriteks on õpetajate palgatõus 65 eurot, see teeb kuni 1315 euroni siis see miinimumtasu. Miinimumpalga tõus 43 eurot 584 euroni ja siis kõikidele teistele töötajatele planeeritud 40 eurone palgatõus. Nii et sooviksin siis jõuda tööle volikogule ja komisjonidele siis selle eelarve menetluses ja loodame, et me saame hea eelarve. Jah, nii pikk jutt me on. Kas volikogu liikmetel on veel mingeid eelnõusid, arvamusi? Jah, Velno? Mul ei ole väga vist avaldus nii-ütelda käsitletav küsimus, aga nii nagu ma juba korra eestseisuses eelmisel nädalal seda esitasin, siis võiks ja peaks vist mõistlikuks, et ka siin volikogus üles tõsta ja see puudutab tegelikult siis võib-olla ühte otsapidi sellist valla mainekujunduse maatikat, et praegu on kas siis kohabrändina välja kujunenud või kujunemas siis meil tunnuslause Setomaa Kimmas kodus. Ja tegelikult on olemas veel üks hea nii-ütelda tunnuslause, mis oli Värska vallal kasutusel, hüve olemise kodus. Ja minu nagu üleskutse on see, et me mõtleksime, kas ja mis kontekstis me saaksime seda hüve olemise kodust hakata kasutama ja noh, siia juurde nagu see, et hääd asja ei tohiks nagu raisku lasta ja ära unustada. See on pigem jah selline üleskutse ja võib-olla, ma ei tea, volikogu esimees mõistab mingi komisjoni suunas näpuga näidata, kes võiks seda temaatikat käsitleda. Eks ta natukene ole selle nii-ütelda pabi küsimusega meil ja kogu selle visuaaliga ka seotud. Kas volikogu liikmetel on veel äkki mõni eelnõu üle anda või? Ei ole. Rohkem küsimusi ei ole. Vedame avaldusi ja ruum. Järgmisest istungist, järgmise istungiga oleks selline lugu, et meil plaani kohaselt eesseisus võiks olla 13. detsember, aga me siis arvasime, et see võiks olla kell 1. Tavaliselt on olnud. Ja volikogu peaks toimuma siis ilmselt plaani kohaselt neljapäeva 19. detsembril ja plaani kohaselt Luhamaal, aga me eesseisuses arutasime, et seekord Luhamaale ei läheks, läheks kutse tuli veekeskuse uude seminariruumi. Siis oleks hea olemise kodus võib-olla, kus saaks volikogu istungit aasta lõpu viimase istungina pidada. Selline jah, Veldo. Ma veel nagu lisan juurde selle, et see ei ole mitte veekeskuse seminariruum, vaid ta on Poloda nurga saal, mis asub veekeskuses. Sellel ruumil on säntene nimi ja me lähme kõikide seminariruumidega siis nii-ütelda nurkade või võtame nurkade nimed siis kasutusele. Aga mis tähendab seda, et kui me teeme uue tööplaani, et siis alustaks Luhamaalt istungitega. Ah, hüva kodus. Sellega on tänane istung lõppenud. Mis asi?